Tuthe nteere cia Igembe na aria batongeretwe ni bamwe batongeria bwa akari ba Theru Gaiti, indi kuma nteere cia Igembe babuthitie maandamano ya thiri mwanka kiri obici ya wandikanithia bwa miunda nteere iu. Ni anende abisa uria batiribite Elizabeth Nyambura na DCC Norton Wii babathikirite kumania na matheta ya akari baba bakua miunda yo itikari nende buria yithirite ikiumaira kibarua cia miunda. Ni abatari bethire baina thiri na bandikithie mantu kana mathina yaria bainayo kuni miunda na muthiene yakethira nindi yakithiatairwa. Dennis Mugendi katwendete ikinya. Kuuma miena ya Theru Gaiti ya Baruguru, akari batongeretue ni MCA wa Maua Duncan Kangwana, Josephat Bariu wa Theru, Peter Munene, mutetheria wa mubunge John Paul Mwirigi na atongeria bangi batemete nthi temeteme na maguru jao mwanka obisine cia miunda gucwa ntaira kuumania na mpangaratano iria bareterwe miundene yao ni thirikari, baewa title itigwitania na uria miunda iri, mathina mbeca ja baretera arume na ndwa. Bakathiritie thiri, ngerekano imwe nayo ni ukethirwa title ni wandikiri ika kithumba kana point nkai, na weja muundene uma tiu buri, na kairi ukethirwa kinya witetithitue kana warukitue muundene jwa mukari ungi. Angwiritue mbere i muntu uria wongeli muunda akauga juti jwakwa. Kwi very rare, kana igwithaga kumi muno, muntu ethira ongeli na areana na into biria ethetie atia? Ongeli, na babu buri antu ba maana, mbere andu andi bure buri antu ba maana, ontu ntiibworwite kana aruma ungi, kana uamba ongeli andemere ariku? Au. Isipokuwa tu mama ura wethire muntu ethira ongeli muunda, era mama ura ume, lakini jau ya twayaria. Antu betu, bwana DCC, kuna vile tunasema, muratonthaga hapo, hakuwa na muratonthaga hapo. Lakini kile walifanya ni kuwa pamoja na wakaleta hii maneno pamoja bila vita yoyote ama furugu. Na ndibwire, kethira kwi into biorwanairwa ndene ya maisha, i muka na muunda. Bwana Yesu asifiwe. Bibi into biothe cia atia? Biorwanairwa. Ukiakwenda muntu akworwa, acetha muka oke kana ocetha muunda jwae. Nibu ontu baatu na tugwatanite na Mheshimiwa Kangwana, tugwatanira na Mheshimiwa Bario, tukwa kironda ki kana mwibo yuyu i muundene. No lazima tuyukure, atukuranirie nyamu na maira. Sawa sawa, antu betu? Na niseme ya kwamba, ile shida ambayo ilikuja, ti antu baba baretete thina ii. Si huyu madam ameleta hii shida. Kuna demarcation officer uria wari o. Miunda ikireta thina iriku? And I'm happy wametuambia watatushughulikia. Kethira tura batatushughulikia, tweta kurinya muntu age otura ina thina ya miunda yambiririe. Thina iji ya miunda ya Theru Gaiti, rutere rwa Baruguru, nirethiritwe ikinyamaria akari bunene, na kuna ndi kuma aja, obisine cia miunda nibombiti kwikirwa wirigiro, wirigiro bwa kuuga miunda ii yao igatungatirwa, na thina ta iu ikombi kwithirwa cikithira. Waheshimiwa wenu wameniambia kila mtu ameandika barua. So tumekubaliana mtapatia viongozi wao wenyu hizo barua ndio wazilete kwa ofisi. So kuanzia kesho ndio tutaanza kuongea na surveyor na DLASO, tuone njia yenye tutatengeneza. Lakini sasa kila mtu akae mahali ya ako. Na nawahakikishia kwamba serikali iko imara kuwasuluhishia shida zenu. Si ndio? Hata kama ingekuwa mtu mmoja, hatungepuuzilia mbali. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.